two. Solo, thalo. To. One, two, three. Kardom, neli Rupsing Ronghang, neli APHLC Howraghat LAC along General Secretary klem abangphu. Neli pini puthot social media mate nanglitum pherangke aphan nangkehang pon nangkok abangke lahenlo. Patumi hetjong neliphan BJP Mahamaya Constituency Mondol Committee atum neliphan penang an lamthe nangkevoi mate lamthe nangkarbok pon do. Halaso alamthe aputhak si neli puthot rat athengno mate Mahamaya BJP Mondol pen chenglok EM Lunsing Teron akehai aphan tame puthot neli pini social media through di pen ako puthot lam klar kevoi thuji aphansi neli pini apor ensi nanglitum pherangke do-an aphan tame nangphalo lapen neli nangchopha ateng pen nanglitum nangpale thek pon nanglitum aphan tame kurvangthu pajirlo. Lasi kedamtang July 31 arni neli hala APHLC IT cell klem abangphu akehai Jiten Phangcho pen nelitum social media through di Mahamaya constituency aputhak, halaso kachingki aputhak lahenlo. Hadak neli kipu abangke lahenlo, lake neli karbok pu kali, lake ahokpet alamsi paklang. Neli halaso arni ta ningje, laso alamthe kepaklang ke lake politics pu alam pathevekji lapen latum neliphan reaction vangvekji. Halaso reaction kevang abangke latum ahir ingtang jokji pu neli chechini, sitame neli chechini, sitame pini rat ajoine rat apharman si neli tame jo parni tame kematha pon neli phire le pin pen lam paklang ko. Si hadak neli paklang ke lahenlo, 26 constituency Karbi Anglong Autonomous Council homosti seat 26 angbong pen Mahamaya constituency along first lo, Karbi Kurpho jitu kepachelang selet ji laso politics a rajniti nangpathucheng ke pini Lunsing Teron lo, akehai EM Lunsing Teron akehai henlo. Kopi pulo ma pulo tangte alangli ajat a department, ajat a arpu along punon pini te Teron mate alangli jitu chepho chero mate alangli aning kachethe, ko-an tong aning kachethe nole halaso a Teron atum aphansi pini arpu chingki jap. Lake ahok lo, lake neli kepachobai alam kali ke. Pini nangli Dengong LAMPS a chairman ta Teron, Dokmoka LAMPS a chairman ta Teron, VDC chairman ta Teron, pini town municipal board along tame Teron. Alanglitum neliphan laso alamthe along nangpaklarlo. Je Robising Ronghang akehai nangli kedamtang ahut nangli theklongledet ma, ma nangli holai war pu pipon nangli nangchinithuledet ma. Je kedamtang ahut VDC chairman ke akehai Longsing Tokbi aphan pilo, Orson Rongpi aphan pilo, Harsing Engleng aphan pilo ke. Town along tame Prohlad Timung aphan ta pilo ke. Lahei si alanglitum lam nangpaklanglo. Thik ase, laso ateng si klem pon nangji. Non ke laso akeklem pon ke lake drama chot. Drama pulo tangte neli kipu dam kangtung abangke, halahei atum aphan ke pini Longsing Tokbi aphan ta VDC chairman pekpon ningkan isi. Komane aphan ta pekpon ningkan isi. Jo lapuson si mane hangso ason pangni pon hak hak chot. Lasi ahokpet ke alangli politics ke lake jitu isi akur atum aphan kachematha chot si alangli ke politics nangklem. Lasi labangke rat theklong, lake neliphan nang-arju tengai nanglo lake kadokave arat tame chinilo. Lahenlo lasi non ako hini alamthe kevang abangke lahenlo, kedamtang 2020 MAC election aphrang alangli MAC election kachepahaiji pu amen pen a-polling tin along so-arloso atum aphan kaleksi block along isi kepachongdat mate avarsai kepiponji pu, Gramo Sakhi. Halaso Gramo Sakhi a-post ke lahenlo, alanglitum halaso Gramo Sakhi avoreng avarsai kepiponji pu amen pen komane along pen ke 10000, 15000 lapen anuttin along sitame poisa enponlo lake ahokpet alamlo. Si halaso poisa penang atum ke ladak ta asaver asakuri ta sakurilo ko klemdunji pu aning kehang hang asar kumar atum abangke, aso aso atum abangke pini chainong chejor, bi chejor, longbom chejor ko pini self help group along vote join sitame halaso poisa alangtum along paplengdunlo alangtum kehang. Sitame neli dak ke pudam kangtung abang ke pini alanglitum pini pen kam choklem noi pu order alo pidet pen aphi pini ningkan pho nangkechok lo pi pusi pini halai asar kumar atum aphan pini akame. Laso avoreng avarsai pachoklem noi. Lasi alanglitum pulo. Lake ahok lo pu alanglitum chikupilo patumi a jitu neliphan lam hoi nangkepi ho. Ahok lo laso alam abang ke. Sitame non nelitum chingvai bomlo lake chunpo. Lasi neli pu-i abang ke lake chun-un-e nanglitum. Athe lake neli tame block along arju lo lake thangta ave, laso asakuri ke thangta ave. Lasi laso apotsi nanglitum patumi lam klare chipilo ke poisa enlo pu alam pusi nanglitum chikupil hai ke. Nanglitum inut pen 10,000, inut pen 15,000 nanglitum ke, chomani mangke chainong pachejor, pi pachejor, rong pachejor, self help group along khut pachoen pensi halai do, so atum, hiri bangso akam aphan nangkechonam do. Ta pini apharlo pachong konak halai hu, apreng arvo pachipu ne, nanglitum laso asai keklem. Lake ahok, lake nanglitum chikupil vek lake laso alam. Laso apotsi nanglitum pulo non ningkan pho nangkeplengpo. La ningkan pho nangkepleng aphrang neli chini nanglitum ako lake, election kachepai thuji aphan nanglitum ako lahei hu arong asar, arong asar ruso atum aphan nanglitum ingthur thuji ke laso akam chiklem longpo pu nanglitum meeting hangpo. Ta lake chunche neli nangpuji abang ke. Jongsi chundetlo tangte kurvang thulo tame lake kechunche angring avelo athe non ningkan pho nangkeplengpo. Lake, block department atum mane arjuta, lake halatum presentation nangpi-lo lake, asakuri masi ave, akam masi ave. Akam konatlo itum ko job card ne klem longle rat atum. Ahem job card passbook chipi chot lo ko pulo rat atum non job card keklem long. Ha? Komane, beneficiary, fishery kopine ali kebu itame pini JCB, Falkland si pahudet. Pini rat atum ke hala job card holder atum ke block along pen kelongvek job card holder atum ke pini an tame job card kachoklem long theklong maile Karbi Anglong. Theklongle. Te halaso duty halaso, alangtum aphan hukum kipi ke hala job card keklem long kepalang duty halaso, pusi kepeng. Ta konatlo a job card keklem le konatlo kelang. Si job card akam si ave. Lasi lalo, ako kethom abang ke lalo. Neliphan alanglitum nang-arboklo. Je Rupsing Ronghang ke opportunity, ali kedo aling si kedam. BJP along alangli dolo, VDC chairman hanglo lapen mondol ko, president kehang kelongle apotsi, alangli ke APHLC damji. Lapen ako dolang ladak, pini BJP along mondol a-president kehang ahut, nelitum leaders atum BJP a-workers atum lang tablik pen alangli ke, president kechoji a-fit kali, ajogyota kali pusi neliphan nangpulo. Lasi dak neli kepaklang damji abang ke, nanglitum BJP along non keklemdunbom a-leaders atum ko-ansi kefit ma, ko-ansi jogyota kedo ma, labang ke rat le nangpathan nang. Neli nangpupelo. Lapen neli jogyota do ma ave ma, neli, leader kecho a-fit do ma ave ma, neli mena cheparo kapelo, neli picture, neli background lapen rat le, nangpangsai nang. Ladak kacheparo kadamji, neli ning hangke. Lapen nanglitum neliphan nangkepu dolang. Nangli Rupsing Ronghang politics klem thekthe te politics klemji pu. Lasi dak neli nangpuji abang ke nanglitum BJP along kedo a-leaders kachekrong atum neliphan politics ke, klem thekthe te klemji pu nangkepuji konat pen a-rights lo nanglitum. Ha? Athe dak ilitum India adet ke democratic adet. Democratic adet pulotangte neli tame lam keningjeji kepaklangji ajakong do. Halaso fundamental rights laso nangtum chinine ma, India na constitution nangtum porhi ke ma. Ha? Nanglitum komatlo neliphan politics klem thekthe te klemji pu neliphan nang, ha? Jongsi neliphan politics nangpaklem longle pulotangte neliphan constitution along sek dang ho. India na songbidhan sek dang ho nanglitum. Neliphan jongsi politics klem longle pulotangte kodak lo ke, ketok kedo. Je Rupsing Ronghang, aphan politics paklem longle pu, neliphan tokjir pen dapilo nanglitum. Lapente nanglitum ning do ma ave, 2014 April 16 arni Longkam Teron Auditorium Hall along, haladak helo neli BJP along kejoin duncheng, lapen neli ke BJP along kejoin duncheng, neli kopi athik pensi BJP along kejoin dun. Halaso Karbi Anglong along BJP na president ke Arun Terang, Mondol, dak block Mondol a president ke Sorot Sing Teron akehai. Lapen non Karbi Anglong Autonomous Council along a chairman akehai Raju Tisso, alanglitum henlo ladak BJP along senior lapen alanglitum henlo leading. Halatum a leadership pusi neli BJP ke-join dun, lapen BJP along neli ke-join dun athengpi ke neli than kali, lapen halaso ahut neli ke-join dun kadokave dom 35 neli rat aphan cheponsi neli BJP ke-join dun. Lapen nanglitum nanglining atum ave ma patumi dak ketot sar atum an ke nanglitum rat aphan nelitum klem pibik pu nanglitum kacheparok ka. Neli BJP ke-join dun ke Hemprek a issue do pajoin si halaso Longkam Teron Auditorium Hall along room rent kipi nangji, room abhara kipi nangji arnisi aphan 2000. Madu a BJP a workers ta pi abang ave, neli si kipi, neli Rupsing Ronghang si 2000 kipisi hadak sabi kanglo, lasi BJP atum hadak mass joining kedenglo. Halaso neli BJP kedun ta neli kachonam dun, kopi pulo kachonam dun ke neli a interested kethang kali, Hemprek a issue do. Halake Karbi Anglong Sanpur arat tame chinilaplo, pini higher secondary along Amit Shah kevang ahut ningje kangdaklo, ha Kheroni along L K Advani kevang ahut ningje kangdaklo, ka BJP jongsi sorkar kevanglo pulotangte nangtum Karbi Anglong arat atum ajel dengklui pen akemang Article 244A ke nangtum aphan nangpachunpi vekji pu laso abatai batai kaningje kangdak laso ajoine si pini neli BJP along kachonam dun pen tame neli BJP along kachingri dun. Nanglitum kenam pen tong nang kachingri dun ma? Nanglitum pini arni nangli pocket sikai si cross re. Halaso Hemprek amen pen neliphan henlo first, laso ke joining cheng ahut neliphan speech nangkepicheng, neliphan henlo lam nangpaningje. Halaso neli lam keningje, pini ASDC along a leader atum tame neliphan nangchoro lang, meeting jutdet pen. Pini dak speech kepi an angbong pen lam kemenei ke nang invet. Rupsing Ronghang akehai invet. Kopi pulo ma pulotangte hadak neli karjap pen kaningje lahenlo. Pini neli BJP along kevang ke ekmatro Karbi Anglong ajir dingklui pen Karbi arat atum kakar inai Hemprek nangpachunpiji pu BJP along kaike central pen kevang. Pini Amit Shah, L K Advani, alanglitum kevang dak Karbi arat along arjap pu pen lam kaningje kang. Halaso ning kethe pensi pini BJP along neli kevang. Jongsi BJP haidet pen tame laso a Hemprek, a Karbi arat atum kari a Hemprek jongsi pachun thekthe pulotangte neli BJP along pen kap thujuiji pusi neli halaso arni kipu. Lake neli kepachobai alam kali. Nanglitum pachobai tahai ta neli Rupsing Ronghang ke ketia ta pachobai bi. Lasi nanglitum nanglining atum ave ma? Pini BJP along Hemprek do pajoine neli halaso neli home purti kachejor nanglitum ta nanglining do. Neli along gari, scooty Activa pu do, hala ta neli chejordetlo. Platina do, 100 Platina do, 100 cc. Lata neli chejordetlo. Lapen Pulsar 150, lata neli chejordetlo. Kopi pulo kachejor ke BJP pangtang nangji lapen BJP pahai nangji. Anglo tangte itum chingthurpo lapen anglo tangte itum akari Hemprek along unpo pu ajoine si neli hala aphan neli sacrifice. Nanglitum patumi dak nangli mahang ke, keklang sa, a leaders kachekrong atum he. Neli chinilo, nanglitum neliphan nangsorsai ingtungte, lapen neli chini pameka. Neliphan nanglitum nangsorsai ingtungte, lapen neli keklem akam nanglitum chini pameka. Sitame nanglitum sai dokje nangli pok ajoine pini EM Lunsing Teron nangpinkhat ajoine si nanglitum sai dokje neliphan nangkesorsa. Lapen neli cherjulo. Neli cherjulo, Lunsing Teron nanglitum anang ke nangpinkhat pasoda. Halaso neli lam social media along kevan pen Lunsing Teron aning kithip rungset erset. Non amat nanglitum Rupsing Ronghang ahem damra Rupsing Ronghang aphan thengdam rup moi pang pen Lunsing Teron nanglitum anang pinkhat. Neliphan information nangpi abang do. Nanglitum along non BJP along dobom atum APHLC akachesong mesen pu arlo pen nangkesupport dun do, lake nanglitum chini pameka. Nanglitum kopisi kema, neliphan information nangpi do. Lasi dak, neli Lunsing Teron aphan kipu kangtung abangke, nangliphan rat nangpahai batai hini ke, kachebong, kachechok, kachetheng, kachechok pen pini nangliphan rat nangpahai kali. Violent pen nangliphan rat nangpahai kali, pini democratic ateng pen democracy ajakong nangliphan nangpilo. Halaso democracy ajakong ke Mahamaya constituency along 25,000 sose voters atum si nangliphan vote nangpi pen nangliphan council along nangpangni-dunlo. Nangli ke non amat council along dak Mahamaya arat aphan kelang nangji, Mahamaya constitution ateng pen ke nangli ke public representative lo hadak. Lasi nangli Indian constitution akitap porhi ma porhi he. Nangli jongsi violent nangli ninghang pulotangte nangli kopi pulo Karbi Anglong Ugraponthi do-an aphan. Peace and development, monsam do nangji, monsam pen kachingthur do nangji pu amen pen nangli KPLT, KNF atum aphan inglong kangthumdun nangli. Ari kepachung kachipacherung lapji asai nangli keklem. Tangte pi pusi nangli mena ke pini nangli gunda raj keklemlo. Pini nangli committee atum aphan toi pen amuk Rubising Ronghang aphan ar budang bu telo pu nangli phat komatlo raj nangkepi. Ha? Lasi Rungsing Teron neliphan nangkether, komane Mondol Committee atum neliphan nangkether, neli pherere Rubising Ronghang ke. Neli dukdet tahai ta neli rat abido, rat kachesong abido neli. Nangtum neliphan FIR nangpi tame, nangtum neliphan gunda, violent pen nangklem tame, nangtum neliphan gunda kachetheng a-team nangtoi tame neli ke rat aphan mang si arjapji, rat asai si neli arjap thibi lapen neli kechokche an nanglitum aphan nangjongdunji. Lapen kethom, ako isi dolang. Isi dolang, Rubising Ronghang Gramin Vikas Bank along loan kepiji pu amen pen sarpimar do-an a-documents pangrum si alangli tangka enpi lapu. Tangka ramdun lapu neliphan nang-arboklo. Nelitum along evidence do, laso sarpimar atum do pu. Lasi dak neli nangkarju kangtung ke, komane aphreng kachorang politics along weapon ke-enpon laso Songbidhan along ketok do ma? Ha? Pini neli phreng kuti kuti do tahai po. Nangtum politics along lake pathuponji laso Songbidhan along ketok do ma? Lapen hot laso asarpimar atum jongsi pini neli poisa endundet pen aning ingsamse pulotangte alanglitum neli along vang ke. Alanglitum neli along si nangchehangji, nanglitum along le nangchehang nangji kali ke. Lasi komat asarpimar atum lo neliphan je nangkechikomji pu, nangpachikom nang jongsi neliphan, neli alanglitum aphan jongsi chongthuidet pulotangte. Anta pen nanglitum politics a-issue enri. Nanglitum toi bor-iri, halaso asarpimar aphan, halaso abangpi aphan. Nanglitum tangka pi pen klem voi pu laso toi bor-iri. Jongsi toi bor-i pulotangte nanglitum aphan arnam nangbisarji. Lahelo ma nanglitum a-politics klem. Pini Mahamaya constituency along ke first lo, Lunsing Teron a-politics lahei, dirty politics hiji meme asai nangkeklem ke. Pini personal kachoklem kachodam nangke-ete. Pini neliphan alanglitum pulo BJP damjui pen APHLC along kelut pen Assam Gramin Vikas Bank alongsi alangli agent kachoklemdun pu. Lasi Phangcho sangho, Mondol a-president Mister Mongol Sing Phangcho, nangli konatsi dokoklo, nangli Mahamaya arat kalima? Neli bangso a-bank along keklemdun ke 2029. Neli along political avi avepin nang halaso. Neli Kothar Porichalona Somiti pu sai kachotiki a-committee sengsi neli laso a-bank along ke kelutdun 2029 pen. 2029 pen neli 2021 an neli ka sai keklem. Ta pini nanglitum 2009 pen 2021. Laso angbong along komatlo non bank along neliphan allegation kepon ke BJP atum, komat a-BJP lo, Lunsing Teron akeja BJP. Joparni bank along kedam, joparni neli puthak complaint kepidam, Rubising Ronghang politics amonit dak bank along paklem nangne pu. Lahenlo ma nanglitum Karbi aphan kachinghon a-politics? Ha? Lahenlo ma nanglitum nangli-ot adu? Pini methang ipiso iso kacheparengji laso kachongdat along anta nanglitum ka-attack dun. Pini nanglitum pulo, non at present Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Tuliram Ronghang kaiketa ningje. Ilitum BJP atum ke peace and development si ninghang, kachibong kachichong ninghang he. Aphrang 1986 ASDC a-movement ason hem rit kachikai, me kachiprin, kachiboycott laso a-nature keklem nanglo, laso a-mission kevan nanglo, non ke ilitum kachingthur lapen monsam si do nangji pu. Kopilo nangli non ke personal attack lo? Lahelo ma nangli pu, EM Lunsing Teron nangli keja Mahamaya lo. Nangli constitution porhi he ma? India ke democratic adet pen nangli porhi he ma? Nangli pini democracy ajakong le kelong kali ma? Nangli ke non Mahamaya anchot kali, nangli Karbi Anglong arat a representative lo, mate Mahamaya arat a representative lo nangli ke. Nangli chechinine ma nangli arpu? Nangli pini monit aphan kether kehap nangli along tangka poisa do pu ajoine pen. Neli nangpherere. Nangli kopilo nangli pen di, hoito neliphan nangpathilotji ma? Hoito neliphan jail nangbeng chokji ma? Jail batai pano nangli neliphan nangkebengpo. Nangbeng, nangbeng o. Neli ready lo. Neli ready lo. Neli jongsi nangliphan laso alam nangkepu kechokche pulo tangte, nangliphan arnam nangpabisar nang, neliphan ta arnam nangpabisar nang. Lapen ako hini dolang tovar, neliphan nang-arbok lo, Mahamaya constituency lo, nangli inut leaders mandet nangli Mahamaya arong nangli theklongle ma, nangli mek theklongle ma pusi, akehai Mongol Sing Phangcho, Mister Mongol Sing Phangcho, present existing Mondol President, under the 15 nong Mahamaya constituency. Ladak le nangli neliphan nangkepu, nangli Rupsing Ronghang nangmek checharche ma pusi kepu. Mahamaya constituency along ke arong tinta ali thinglo pu. Non neli amen nangpaklang tha ma? Non amen nangpaklang tha ma? Neli Rupsing Ronghang tong Mahamaya arong kaphurire ma, nanglitum si Mahamaya arong kaphurire lo. Nanglitum Virvar Pung-aji along damnon. Dak Nola Ingti arong pen Pangji Hanse arong, anparke ha Jongthung kachevar, kacheleng atovar. Nanglitum a-EM, Lunsing Teron, election kachepahai amen pen hadak lamchak kachepikan. Election nangpahailo, election aphi lo tangte tovar nangbuipipo, nangpa-ikthingpo. Jongsi nangklempipedet te nephan nangtum phangoi po, haladak arat aphan pini. Nangtum haladak arat atum kithilot le amen kevang kali, non anta ning dolang. EM Lunsing Teron kachechak alam. Nanglitum damtha. Pini lapu Menterang arong pen dampo, Bhekiling, Bhekiling pen Diliram Teron arong anparke Hanse arong. Kosonlo Hanse arong meta? Ram Hanse arong. Pen pu Ajuk Teron arong. Kangdai Ronghang arong, Mukasong, nanglitum damtha. Nanglitum nangtong nangli mek kachecharche ma, neli si neli mek kachecharchelo. Punar bangthu ko nelitum Sildhongpur along nanghe nanghelat tha, nangli ke matro la main road si helak pudun ve. La Sildhongpur along nanghelat tha nangli. Konat lo, lapen ta Hurve pen ha Jikong Terang arong, stop check pen Jikong Terang arong pini ali kimi avelang. Dak Boro arong ansi stop check. Pini dak pen damnon. Nanglitum ha Uttar Borbil keche aso Bongali arong thuke tovar pachikrong ve. Ta nanglitum kopi a-leaders lo, nanglitum neliphan mek theklongle ma? Nanglitum tong mek theklongle ma, neli si mek theklonglelo. Pini dak Dokmoka ward number 3, Mirmili adong a-PS. Pini nangli Lunsing Teron, nanglitum a-EM Lunsing Teron aphan chertha. Hadak arat aphan pilo lamchak kachepikang. Pini Lunsing Teron pi pulo Mirmili adong chedam wai det ke. Ha? Nangli non election apor ke nangli pati bokji bo. Neli ke ladak politics alam le kevan kali. Ha? Nangli inut Mahamaya constituency a-representative pulo tangte nangli lason monit aphan kether kehap asai keklem ington nangji. Lapen mo pen ako neli ako ruithulo, 20%, 50% tangka join dunlap. Halaso asarpimar atum aphan neliphan nangpaklang o. Nanglitum politics avepon enri. Nanglitum politics avepon enri. Lapen dak neli chini, nanglitum along BJP along klemvek atum si neliphan nangkeklem. Ta neli amen paklangkle, mo nanglitum chetheklongpo. Mo nanglitum chetheklongpo, komatsi laso asai langno, klem pen neliphan nongno nangkecho ma, mo neli arnisi neli aron pen ingsailo pulo tangte nanglitum theklongpo, neli non amat amen kan paklangkle. Lasi komane apreng, komane personal, jongjong kachorang, koti lakh do tahai, hem rit chijor tahai, ta la social media along mate political along klam along nanglitum vanri. Nanglitum ko-ansi political along fit kedolo, nanglitum ko-ansi leader ta fit kedolo. Rat si nangchinipo, arnam, arnam lapen rat si nangchiniji. Nanglitum jokhele, Robising Ronghang aphan fit kalilang. Politics along keklem thekthelang pusitame neliphan kedamtang 2020 nangtum ruling asorkar pen kachepate ke neli second position tangka poisa avepin pen pini Robising Ronghang fit kali, kalang fit doma avema ke, joigota doma avema ke pini rat atum neliphan nangchinibomlo lapen nanglitum aphan ta nangchinibomlo. Non kedamtang last MP election a-result ta chelanglo nanglitum. Kaita polling lo kehai nanglitum. Non nangkiri MLA election ke nanglitum dak Mahamaya constituency. Mahamaya constituency along nanglitum tangka poisa jonghele rat aphan bai, jonghele neliphan nangther nanghap tame nanglitum Mahamaya constituency along pen nanglitum kerem pan thatji lake neli pini dak social media athengno si nangkepulo. Lahenlo, ako hini dolang. Mongol Sing Phangcho. Nangli Karbi kalima kala. Patumi nangli keningje. Lake neli Karbi customary law aron ateng pen nangliphan nang sai tum lake. Lason akangsai ingtung abang ke nangli mistang, heri do, nangli te, mate nangli lam kangli lason kaningje do. Athe patumi nangli, neliphan lam kevan ahut neli piso aphan ta pilo ke nangli ke. Ha? Neli piso aphan enlo enlo, neli piso aphan amen enponlo enlo, apiso pu kopi alam lo. Nangli Karbi kalima. Neli bang aso kali, neli keche aso kali, neli Karbi kurpho atum ke man pen chipi nangji. Pini nangli neliphan nanglang apotsi apiso pu alam keningje. Apiso kam kachoklem, alangli, alang kam kachoklem, kopi alam lo apiso, ha? Kopi alam lo, nangli konat pen nangkeron, konat pen kechini, konat pen, ai, kemunthi dam le apiso pu award nangli kelonglo, ha? Ilitum Karbi kurpho along ke monit atum respect kachipini nangli neli, ha? Pini akehai Robising Ronghang alangli hem asor abang alangli piso pu anta nangli keningje damji nangli phan jakong avelo ma, nangli laso gyan avelo ma Karbi alam along, ha? Nangli Karbi kalima. Akehai Mongol Sing Phangcho nonsi nangli power do alongsi nangli takrak borjo. Kedamtang nangli hala BJP asorkar vangve ahut neli dak Mahamaya constituency lo BJYM a-president kechobom ahut nangli keso serious pi halaso ahut apor ahut tame neli keso dule tame neli nangliphan nanglang do. Patumi dak amek kelong ri an a-leader atum neli kerap longtang saidelo. Ha? Dak amek neli pupe dak kerap longtang saidelo. Robising Ronghang do work sitame monit aphan kerapji neli ninghang. Pini komane plang-o abang tahai. Jongsi monit kesung keboi ahut kerapji aning hanghe kangjinso ave pulotangte halaso monit dukpi. Pini Robising Ronghang do work tahai. Ta komane kesung jongsi neli mek athengno dolo pulotangte Robising Ronghang chomo avedet pusitame, keram kerong pusitame, ba neli kechotang apot neli chele pulotame hala aphan kerap doji aphan neli pi pajir dun. Hala heno neli ning keplang ke. Lasi nangtum chemathanon. Lasi nangtum neliphan ko-ansi nangkarbokji ma, lake chiklo jon tame ningkan isi tame ilitum lam chedan vek dak. Nangtum ko-an ma neliphan nangkarbokji, neli ta ready lo. Nangtum aphan lam nangchevoi doji. Lasi matha pame kano. EM Lunsing Teron akehai, nangli Karbi kurpho a-politics keklem, Karbi kurpho nangpachelang seletji, hiji meme a-politics keklem abang Mahamaya constituency along pen ington nangpo. Lapen hini abang ke, Gramo Sakhi asakuri halaso asarpimar atum aphan, halaso asarpimar atum aphan prapjin pen, halaso appointment letter mate order copy ateng pen kam pacheklem pon. Kethom abang ke, non nangli mahang anta pen nangli chehodai kanglam ba election apor ahut nangli vote kerek amen pen halai ho arong arat atum atovar nangtum vote, nangli vote bidam prapjin pen. Lahelo. Lasi Robising Ronghang kaike tame rat alongsi dui pen kaike tame kachesong alongsi dui Karbi akhei lo. Khei reng nangji, khei jok nangji, khei henlo ne chethe, lapen longri henlo ne chethe. Nanglitum BJP along kedo pro a-Karbi a-leader kachekrong atum, nanglitum nangli ding kematha chekirla non. Lahelo, lasi neli kadokave Karbi Anglong arat aphan me choningrilo, lapen pini dak neli lam klar mate lam boi kachipi ahut, lasi kadokave ilitum non kematha nangji apor lo, lahei ahut kachether ta, lapen ilitum lam kachetbok tap, lapen lam personal alam kachevan tap, laso abang chokche, chokche. Lason a-politics si ington nangpo. Pini politics ajoine komatne apreng arvo alam ta nangkiphur, konane kachorap mungdet apot ta nangkiphur, nanglitum oso lang, osomar lang. Nanglitum oso lo leader ke, kecheman ke, ha? Nanglitum si la-an kethek pi pulo tangte vote. Det kachari nangji aro, longri kacherai nangji alamthe, vote chethan nang. Arnisi along khonta ko-an ma chiklo jong kami lam chethan nang. Thangbak pen nanglitum, nangli pok ajoine, nanglitum EM aphan kachi-defend si kacheraiji pa ajoine nanglitum. Kalili kalang lam neliphan social media aphuti lam nang WhatsApp rari. Lasi, akehai Lunsing Teron sakuri pipiklo pu. Neliphan nangli mek theklongle ma pu. Asakuri ke pilo. Ta Teron pen alanglitum kachepho-an atum aphan si pichot lapen another Mondol along keklemdunbom inut banghini a-leaders atum a-office aso aphan si sakuri pichot. Kaprek keduk kelak hem ejang re, ariso ejang atum ke pini sakuri longle. Jongsi sakuri pipiklo putangte Mister Mongol Sing Phangcho, 15 nong Mahamaya constituency BJP Mondol a-president, nangli neliphan halaso a-list nangpaklang tha. Pena bangbo, lapen hini alam abangke nangli lam pen neli chokche, neliphan nanglangrok pen neliphan manpeng nangpepin pen nangli neli hem asor mate neli piso aphan amen kevang. Vanlo vanlo lapen ta apiso pu nangli neliphan manpeng nangpepin pen nelitum aphan nangcholangrok pen lapen Karbi kurpho aphan cholangrok pensi laso asai keklem. Lake neli nangliphan nang-condemn lo, lasi nangli prapjin pen laso alamthe keningje, kelep ma nangli keningje binong ma, laso abang nangli lamplar nangchipite putangte neli ke Karbi customary law aron ateng pen neli ke nangpangsai ko. Lahenlo, lasi kadokave aphan tame, choro lapen pini media akorte atum tame neli kehang ateng pen nangpapon nangchipite pon nangpapon nangpapon choro lo, lasi pini neli lamthe kachevoi abangke, alam si ington koko, jongsi ako BJP atum, EM Lunsing Teron atum, BJP Mondol atum neliphan ako nangklarkok lang ko tangte ako neli puthot nangtum nangkang ko ako rat aphan neli lamthe paklang ko. Labi alo pini abangke klarkok.